Patturu turu bekkunore. तो गाइस, मैं आपको एक शायरी सुनाता हूँ। जब हमें दर्द होता है तो हम कहते हैं, "ऊ, आज है हमारा बीजू।" Hello, siji benni ar siji mol Biju. Mui aja gorong mui bekkune tomar gore gore o edokken guri bek ready or pajanton ranibar. Te mui tomare degem amar iyot hi hi age. Mui tomare bekkani ek pot ek pot guri degem. Tumi mo pottani count guri gurai comment janiyo hoi pot oye. Te let's start ittun duri. Iyen seme sak, seme alu sak ai. Iyen ek pot dibong. Te ibe ole hola gaj, biledi alu, hattol dingi gora bili, hattol dingi duju bili, gora na duju mui hobor no pang. Te suguri alu, pagana bigun, hola, tonye hola. Te iyot agon amar lamba lamba suri mach, mui ekka tomare dega. Suri machchun sade dol, lamba lamba agon, mosto mosto. Se poredi amar iyot olakke sugunu mach. Te agon iyot tara, iyot ole tara sach. Hudu hulo, oh, senge sach bili. Tara senge, tara ar senge gulo. Te iyot age amar hudu hulo sak, sumi, haja bigun, pagana bigun, horo bigun, haja horo bigun, beyol biji, bengi sak, te igun ole lamba lamba sumi, del hane sumi, tar pore igun ole jarhali sumi, tar pore tidi hulo dibi dibong, bej dile tidi obo nahi, senotte bana ami dibi dibonge, tar pore pojok, dumo sumi, jigi, tar pore dibonge iyot ole, iyot agede sosa. Te iyani ole hattol dingi, tar pore iyot agon amar dibe boro boro hattol, bor bor, tar pore suguri ulo, te dibonge borona sak ekkena, borona sak, te sesna, sesna, sumi do hoyong, sumi indi jebak, ar ibeyo indi jebo, te iyan ole ye gorbo alu, hoyeng alu, gorat lageye ai. Senotte hala dekte. Tar pore dibonge hogiye gulo, hogiye. Tar pore ekkena semi alu dibong. Tar pore iyani soroppi sak dibong ekkena. Te lalon pada dibong ekkena. Tar pore ekka dibong aam, icchette ami aam hana suru guribong ekkena pajon tonot dinei. Tar pore iyot age bul maris sak. Te mui ekkin tomare iyeni bekkani hudine degem. O, aro sorry, iji guri agon, aro guri macchuguno agon. Te mui iji gurigun dalode puri pelung, ekkin dalim. Igun bekkun age duri gom, age duri gom guri toye iji guri. Tar poredi mui dim aro ikkini sugunu mach, guri mach ai igun ole. Guri maje dangor maje mejene dibonge ai. Te amar bekkani ready olo. Te iyot age amar sumi biji hola. Mui do tomare first-e ekkan mui advance pre-Biju celebration gocchonge, mane advance pajan ton baneyonge, siyot o hoyong sumi biji hola dile thum bajoi, judi tumi no sode oi siyan sei pariba, mo iyot pajan ton guri. Sumi biji hola dile ole thum bajoi, iyot agonne ei jar halli sumi biji ar iye biledi sumi biji hola. Te mui ikke iye tonani bekkani ready gurim hudi hudai, hudi hudi iyot thom egabalabot. Te guys, video bej lamba obo. Mui tomare hudi puro, iyan bekkani hudi puro purai, siyen mui gome dale tomare hudi puro purai siyen degem ar ranode degem hene rano. Guys, hudode hudode monot uttede aro holattur, da sumi, bachuri sugunu, mamara sugunu, bagol sugunu, hona alu phul, ar mulo sugunu. Seme phul age. Seme phul mejeni age iyot. Hoi pot olo iyot, tin pot na ser pot. Te bachuri aro. So, ekkene ami ekkana enjoy. Ada, iyen olode rom piyaj. Piyajchun ami gul gul guri dibong. Ar bor bor piyajchun ole hudine. Te iyot age amar iji guri suri mach ar suguno mach. Sugune dangor nejeni. Sugune dangor. Suri mach, iji guri, guri mach sugunu, bor mach sugunu, nejine ekkotra age amar iyot. So guys, amar pajonton ani ranibatte bekkani ready olo. Ibe ole pajonton ranibong ek gabola. Te siyot dibonge ami ije guri, iyeni do already mui tomare hoyong, jo arokbar hong, ije guri sugunu mach, suri mach, ar igun ole guri sugunu mach, ar igun ole bor sugunu mach igun. Te iyot agede sumi biji dibong pajontonanot. Ami iyot pengaj huttei, muris, iyen ole ron, iyen ole ada. Iyeni pajontonat debotte extra mosola to age. Nun, olod, jira, siyeni dibonge ai ami mosola. Te indi ami agunan jei sulot ranibonge. Piyajani jei telanot. Indi ekkena nun dibong. Indi olod. Olod dir. Ekkena nun. Te sugunu machani dibong. Suri mach, sugunu mach, iji. Sumi biji hola un der. Jira der. Te ekke dibonge ami ada. Rode hissu dega no jar, tumi se hobor no por. Ron. Muris. Muris aro ekka lagibo. Gulmuris dibe hi? Iyeni ami dibong ekkena gulmuris guro, black pepper. Dol obatte ami ekkena Kashmiri chilli powder dibong. और आज यहाँ पे हो रहा है हमारा पार्टी। आइए। यहाँ पे हमारी ताई जी हमारे लिए खाना लेके आई है, सब ले रहे हैं। और देखिए इधर, इधर को घुमाइए ना, ये देखिए गाइस, हमारा ये। गाइस, ये बहुत टेस्टी है। गाइस, बहुत टेस्टी है। और गाइस, यहाँ पे हमारा वाटरमेलन और अचार आ गया है। Sang ke kaso. ये देखिए guys. Introduction de na. Hi ho de, kena to nan hi de? Ejong. Ejong go hi ho. Eh. Ai, sire loge thanbo. Sang nam moi kasan sai ni. तो गाइस, इधर देखिए, ये देखिए। टेस्टी है गाइस। अभी यहाँ पे फिर से टूट पड़ते। गाइस, बहुत टेस्टी है। मैं लजा रहा हूँ। मैं लजा रहा हूँ। शर्म आ रहा है। Didi more phari dis de. De, sot piyo na no poho ekkena. Guys, मुझे बहुत अच्छा लगा ये। गाइस, मुझे भी अच्छा लगा। Hello guys, very tasty. तो viewers, मेरा watermelon। यार, मुझे बहुत ही टेस्ट लग रहा है, मेरे फेवरेट तो ना पोटैटो। ये ले, ये ले, ये ले, ले। Bijugan sot piyo na no pacho bhai. He? Guys, मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे गाइस बहुत अच्छा लगा। तो hey guys, समझ गया। Welcome back to my YouTube channel. इस चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा दो क्लिक पे। De aro. For the video, hope you enjoy. Make sure you leave a like. Mui ettonan sot piyonge. Ami Chakma. Bell icon. इस चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन भी दबा दो। Nei. Ami Chakma. Tara se Hindi di hodonne. Jos Hindi di hodonne, bekkani sot oye do. Mui sot piyong, bekkani sot piyong, ba ko sot oye do rani. Puro sot age ettonan. Mui watermelon. Hi, Mili sis. Ami Chakma si, Chakma. 어떻게 지내요? Ami Chakma. 안녕하쇼. Tesi, iye hotte China hoda, China bhasha hotte. Tata, bye bye, mui jangor. Chinese. Bandara mukhe. Hi mada ono ba? Monomori. Monomori mada ono. Gulli. Kari de. Gorot pet boron hade hade baire dumi ekkena guri ole hang di. Iyot ekka, iyot ekka hade pet bore. Aro hangor mo. Rangayo ha, halayo ha, bijut bek sole. Ede. Ba, siyen do torkori para ha. Ta pai no heba. Sen hene uro. Heso. Heso ekka ekka. Aro. Gorba. Gorba ne. Gorba ne bera na sa. আমাদের সমাজে বিজুতে মেইন পাঁচন্তন বা তরকারি রান্না করতে হয়। তাই আমরা 120 আইটেমের মধ্যে দিয়ে বিজুতে পাঁচন তরকারি রান্না করে থাকি। তবে পাঁচন ছাড়াও বিভিন্ন, লাইক সেমাই, বিরিয়ানি, তরমুজ, পায়েস, মাজা, চিপস, আচার, বিভিন্ন রকমের পিঠা এবং বিভিন্ন রকমের জিনিস আয়োজন করতে পারি। Patturu turu bekkunore bijutte, te bijutte thelo bekkunore mo pokkettun patturu turu bekkunore, ar sobaike Bijur upolokke shubechcha. Lam sogo joton no buisoni dino. বাংলার নববর্ষকে সাদরে বরণ করে আজ পহেলা বৈশাখের শুভ সকাল। তো আমি টেস্ট করে নিই একটু। দারুণ লেগেছে। বিজুতে মূলত তিনটি দিন আমরা পালন করি। ফুল বিজু, মূল বিজু ও নতুন বছর, তিনটি দিন আমরা পালন করি। আর ইচ্ছা করে 5 দিনও পালন করে থাকি। আমরা বাংলার নতুন বছরে বড়দের আশীর্বাদ নিই এবং বিভিন্ন ধরনের বুদ্ধ পূজার মধ্যে আমরা দান ধর্ম করে থাকি। এটাই বিজুর সংক্ষিপ্ত বর্ণনা। আর আমার ভিডিওটা বেশি লম্বা না করে আজ এখানে পর্যন্ত রাখলাম। পরবর্তীতে আরও বিস্তারিত আলোচনা করতে চেষ্টা করবে। আবারও সবাইকে বাংলা নববর্ষের ভালো দিও হচপানা জানিয়ে সমাপ্ত করলাম। Patturu turu.